سلام تخطاتلتنا الشانل كما تكونوا صبوك تكونوا ناي وترو تمنيتنا يوم لمون كم وترو عبيتا قدس زيناتاتنا عالم كلنا كنفلطو من كنستوعلو له من زلنا ابت هاجرات ترايد كونس بدرجه عالمون عبس الوا زلوم ارستات كنركن فتنينا بمنقد يوكرين زقبر زلو كينات مولو معرابا وعالم امريكا بمولو عاقما اوروبا لعل عاقما ممكن بلو بنخل ساتفو زلو نابي قصي خيدالو كابز بصحي وزلو دما نابي قصو كمعبل خل كنركن فتنينا ابزوان زي اتو كينات اب يوكرين كودا كم زخل زرع ملكتات اللو وتحتقن أمريكا يكون أوروبا أتوكينات كودا دليت كلهم ديو ويون كالجز كغيروا لي يقول زبل حتى بتدقى قامي كيلاتات نايتي كوينات زاربولون ديسكاس قبروا زرونات بيو تي بلان ويود تي بوليسي أبيدو ميزرلون تايكو قبروهم زغلون قمتات رايو ويون تنتنات رايو كوها بلو زغل سلازي أبزوان زي بخل مداي كن رؤيا كن فتننا بفل لاي دما أب حتصير بزينا دونالد ترامب ممتع أبكم متاو እዚ ኩነታት እዚ ብኸመይ ክፅሎ ይኽእል ክንረክን ፍትኒና ላይ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ኣቲንካ ከባቢ ስዕረት ሓንቲ ሓደ ሓይሊ ክሰዓር ክጅምር ከሎ መሓዙት እናኸሰረ ከም ዝኸይድ እውን ኣብዚ ቪድዮ እዚ እውን እናረኣናዮ ክንከይድ ኢና መጀመርያ ብምንታይ ክጅምር ደልየ ኣለኹ እስከዚያ ንስማዕያ what's going on ኣብዚ ሓንቲ ስፔሻል ዲቤት ተኻይዳ ነይራ To roundtable, I'm in De Brady. Now, last time Donald Trump was in office, he threatened to pull out of NATO if European defence spending did not increase. With the alliance affected by war on its borders, what difference would a Trump or a Kamala Harris victory actually make? ሕጂ ትሕቶ ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ ኣብቲ ቀዳማይ ምሕደራናቱ ካብ 2016 ክሳብ 20 ዝነበረ ማለት እዩ ምስ ኔቶ ዝበሃል ፅቡቕ ዝምድና ከም ዘይነበሮን ፅቡቕ ፍቕሪ ከም ዘይነበሮን ኩሉ ሰብ ዝፈልጦ እዩ ልዕሊ ኩሉ ድማ ኤውሮጳውያን ፅቡቅ ገይሮም ዝፈልጥዎ እዩ ሕጂ ዶናልድ ትራምፕ ኣብቲ ግዜ እቲ ይንዕቆ የሽካዕልሉሉ ደይ 4 ዓመት እዩ ካልኣይ እግዚኣብሔር ከይብለስ ተፀሚምና ዘን 4 ዓመት ንሕልፈን ብምባል ይላገፁ ነይሮም ሕጂ ግን እቲ ቀደም ዝግበሮ ዝነበረ ኩነታት ኩሉ ፅቡቅ ገይሩ ፈሊጥዎ ስለ ዘሎ ብሕጂ ድማ ካልኣይ ክምረፅ እየ ዝብል ዝበሃል ስለ ዘይብሉ ተሪር ዝኾነ ውሳነ ክወስድ ከም ዝኽእል ዓብ ስጋኣት እዩ ዘለዎም እስከ ነስማዮም ብሓን All eyes in Europe are eagerly awaiting the outcome of the US election. Its result could change much, particularly the future of the transatlantic alliance. Republican presidential candidate Donald Trump has long been skeptical of NATO, but its new leader Mark Rutte has expressed no fear of change. I'm not worried. I know both candidates very well. Many believe Donald Trump's re-election would disrupt transatlantic. ስለዚ ኣብ ብዙሓት ሃገራት ኤውሮጳ ኣብ ኔቶ ናይ ወላ ጠቕላላ እንተደይወፅኡ ዶናልድ ትራምፕ ተሳታፍነት ናይ ኣሜሪካ ኣብቲ ኔቶ ከጉድሎ ከም ዝኽእል ወይ እውን ከምቲ ናይ ካልኦት ከም ባይደን ወይ እውን ሃሪስ ተመፅያ ክህብዎ ዝኽእሉ ቆላሕታን ተገዳስነትን ክህብ ከም ዘይክእል ግምት ኣለዎም ስግኣት ኣለዎም ኩሉ ነገር ማለት እዩ በፃሩ ተሓንቲ እንተመፅያ ልክዕ ከምዚ ሕጂ ዘለዎ ምቾት ኮይኖም ክቕፅሉ እዮም ኣሜሪካ ቢልዮናት ገንዘብ ካብ ህዝባ መንዚኣ ናብቲ ኩናት ክሰድድ እያ እተን ናይ ኣፅዋር ካምፓኒታት ስለ ዝረብሓሉ ስለዚ ብኩሉ መንገዲ ኤውሮጳ ዝከኣሎም ዘበለ ሃሪስ ክትመፅእ ከማላ ሃሪስ ክትመፅእ እዮም ዝደልዩ ዘለዉ relations. He has criticized European allies for not spending enough on defense and suggested leaving NATO. Trump also claims he would resolve the Ukraine conflict and is hesitant to commit to additional US aid to the country. So we have a very good relationship, and I also have a very good relationship, as you know, with President Putin. And I think if we win, I think we're going to get it. ዶናልድ ትራምፕ ድማ ካብዛ ንፈልጣ ነገራት ኩሎም ኣቕልል ኣቢሉ እዩ ዝርዮም ሓደ ሓደ ግዜ ድማ ከም ምርኣዮም እውን ፅቡቅ እዩ ኮምፕሌክስ እናበልካ ካብ መፍትሒ ምህዳም ዘይኮነ ነቲ ነገር ክትፈትሖ ስለ ዘለካ ከምዛ ንሪኦ ዘለና ንክልትዮም ፈልጦም እየ ሓደ ንክልትዮም ከረዳዲ ዝኽእል ነጥቢ ክንገብር ንኽእል ንኸውን ኢና ዝብል ዘረባ ድማ ይዛረብ ኣሎ Resolve very quickly. But the Democratic presidential candidate Kamala Harris has positioned herself as a strong supporter of NATO. Trump, on the other hand, threatened to abandon NATO. He encouraged Putin to invade our allies. She has also pledged continued support for Kiev. So, ከም ንሪኣ ዘለና ተሓንቲ ስታተስ ኮ ይብልዎ ከም ዘለዎ ወይ እውን ካብ ዘለዎ ንላዕሊ ንምቕፃል ክትገብር ከም ዝኾነት ስለዚ እቲ ኔቶ ይኹን ካልኦት ኣላያንስስ ኣብ ካማላ ሃሪስ እዩ ዓብ ተስፋ ናቶም ዶናልድ ትራምፕ ከርብሖም ከም ዘይክእል ይፈልጡ እዮም በፅዋይ ኩሉ ዝከኣሎም ክገብርዎ ዝኽእሉ ፅልዋ ኩሉ ንካማላ ሃሪስ እዮም ክገብርዎ ዝኽእሉ ዝገብርዎ ዘለውን Whoever takes office next January, one thing is certain. NATO is poised to enter a new chapter. Well, let's meet our guests. So, እዚ ሓደ እቲ ኩነታት ንሪኦ ዘለና ኢና ኣብቲ ባይታ ድማ ንመለስ ኩሉ ግዜ ኣብ ሰማይ ኣብ ህዋ ዝዝረብ ነገር ኣሎ ኣብ ባይታ ዝዝረብ ድማ ኣሎ ባይታ ከንታይ ይመስል ክንርኢና እንጂ
Chechen leader Ramzan Kadyrov has sent a stark signal to Kyiv. Chechen forces are back in full force, and this time they won't be holding back. In a fiery response following a drone attack on the Russian Special Forces University in Gudermes, a site named after Russian President Vladimir Putin, Kadyrov vowed severe retribution against Ukrainian forces, hinting at an So تشينيا زبال من هالبات أبزنات المزلهم تذكروا تخون تقوليهم أب تسعات هذا عبي أنا I think مجمع كل تشهد تسعة مودة تسعات هذا وجلا باب أمريكا أب روسيا قينو نتا تشينيا بهال كنت لا زك على عيلينيرو فلاديمير بوتين أب روسيا أب ريسبكت زلوا ما نتكون تاتي مفتوح غيرلو لهم رأيهم هذا كابتي أجد داس سراويتنا روسيا كابت تشينيا يدمت لذي زحلافناتهم تابلالو أبتنا ميليتر أكاديمياتهم بدرونات متكعت جيراني را يوكرين هذا كابتن ببزح جزء أتريرو دزارب أزيو جيل نزل لوز بهالمراحل كوماندر يوزي نيشتشينا بزح جزء ترير ولا نتهم وتهدرين از سناي راشون بتري زدك فيك نقف خلوه لذني يوكرين كدر عمقهم زلوا من بفصم كم حارو كم زي بلومن أتريرو كم زخنا نيزن الجرزلوس لذي أبتو تهدراوي عينك الرخلو راشا بتدقاقامي تدفق كم زلا يوكرين دما عند حقوناتا انها تسبر يخيد كم زلا يمزن غرزلو نشتي نسمع يمه اتي ميليتاري اكزاكتلي انت كم زما سزلو كريا كم فتن uncompromising escalation of Chechen involvement in Russia's military campaign. Known for his fierce loyalty to Moscow and his intense rhetoric, Kadyrov swiftly announced measures that could further intensify Russia's presence on Ukrainian soil. Heightening the intensity of conflict, Kadyrov initially issued an order barring Chechen fighters from taking Ukrainian soldiers as prisoners, a move بحبشا اب تي رسمي نابرت كله تي I think تايبلو له از حجي تبعي هو زلو درجه نايت كنا دي موست دينجرس تي زخبده قص نايت كنا بصيحهم كم زلو مغنياتو ولا يوكرين وننتقونه أي مودة أنا زود كله نتات زلوا زي بلون كل زكالهم يوم زكبر زلوا كل زكالهم زي أبز حلفة وان راشاني أمريكاني يوكرين كم زكلاستر بومبس كلام التاتي باتميرا سون على حدا جنياي وبكنا كنت كمل لك عليه بالكان كالارسيو بتقين بتي تكوينات زل على الجد تزخف الجس نايت كوينات تبتحي كم زلوا يوم زين جرزلوا نملس تي كوينات نزي مثل راشا تدفعلا يوكرين ستيبل كتكونها كالتنا لا أبزن اسمع يوم تي انتاي تبين كم زلوا We need to get down to reality. We need to, as I said, put the rhetoric aside and look at the facts as they actually are. Ukraine is clearly losing the war. The Ukrainian soldiers are suffering in exactly the way that you said. The army, the Ukrainian army is weak and getting weaker. They're being replaced by men who do not want to fight and who aren't able to fight in many cases. Yeah. And the Russians are advancing and they're going to go on advancing. زي تزرب هذا ما كم رياض اللون سراينا يوكرين حماق يزلو دقيم يزلو يودق يزلو يسعر يزلو راشا دما تدفع لا مريت قاصر لا مريت اكشلي تتقاصر زلا مليس النعبين ناوسخني خيد كم زلون بو منصر دما تناي راشا عبللا ولاون ابز حجوان انقلاتو ويون مديباتو زي نبرت مريت نخت ونن كتقدات كم تخل زقلت حبريتاون كريكم كفتني كابت دسا تبلو زنبرات مجمريا كوينات كابو دلعلي كتحس كم تخل ابزوان زي مخنياتو تواقيا سلتورزو زالات مريت ني راشا قدفو كبلوم زخل حيلي كلني مخنياتو نخنقدف نزاتي لهم بزح زي سلزلمنو بزات دما زاتي وم سلزي مرزو راشا نعا نسكيرتيناتا يدحننيو يواصعنيو نفسين مكلخال ولا ون نتتريف زلو نيتو تتقوتازيرو نعاي حدقاك فترة لايك اي كل نزبلو مريت وسيدوم نتكابون يوزلو دما بافر زون جيروم لحريوتي يوكرين ولا تترف يوكرين ون اي بالله عيسلته كقبرو يوم زحس بزلو يزبال and we're not going to be able to stop them. So because the Russians, as I said, are tough-minded, hard-headed people, because Putin isn't Hitler. I mean, let's just put that nonsense to one side. Let's talk to him. Let's see whether we can come to some kind of agreement which will save what we can save in Ukraine and which will secure a lasting peace in Europe. So, كما يزبل زلون جي تكون تات نمدحان أوروبا نمدحان يوكرين نمدحان نتشجر نمدحان
ዝኾነ ተበግሶ ክግበር ተኮይኑ ብሕፅር ዝበለ እንታይ ክግበር ኣለዎ ይዝብል ዘሎ ሂትለር ይመፀና ኣሎ ንኤውሮጳ ምሉክ ውሕጣይ ዝፍትን ዘሎ ፑቲን ብላብላ ዝብል ዘሎ ዘረባ ገዲፍካ ኣብ ጣውላ ኮፍ ኢልካ ይህን ምስኣቶም ምባል ኣድላይነት ክህልዎ እዩ ግዴታ ክህልወና እዩ ካብ ወፃኢ ግን ካልእ ምርጫታት ምንዳይ ግዜ ምብኻን ምዃኖም እዮም ዝነግሩ ዘሎ ብዙሓት ኪላታት እዮም ከምኡ ዝብሉ ዘለዉ ስለዚ ሲሪየስሊ ነቲ ሃገር ከትሕና ዝደሊ ሓይሊ እንተሎ ንዩክሬን ከድሕን ዝኽእል ነቲ ህዝቢ ከትሕን ነዚ ኩናት እቶ ከብሎ ዝኽእል ብዘየገድስ ኣብ ምንታይ ተበፂሑ ኣሎ ኣብ ጣውላ ክመፅእ ክኽእሉ ኣለዎም ሕጂ እቲ ጣውላ እውን ብቕልጡፍ ክምፅእ ኣይክእልን እዩ ምክንያቱ ኩሉ እቲ ንጣውላ ወይ እውን ዲስካሽን ክኾኖ ዝኽእል ራሽያ ኣፍ ደገናተይ ክፉት እዩ ምስ ማንም ክንዘራረብ ክፉት እዩ ኣፍ ደገና ኢሎም ኤውሮጳ ብፍላይ እቲ ዘለንስኪ ዝኾነ ናይ ዩክሬን ሓላፊ ብዛዕባ ሰላም ንኸይዛረብ ውጉዝ ምዃኑ ገይሩ ስለ ዘመነ በቲ ፖሊስናቱ ዝኾነ ይኹን ክገብር ኣይከኣለን ስለዚ እታ ጉዳይ ኣብ ኢድያ ዘላ ወላ እውን ሕጂ ሰላም ክገብር እተበለ እውን ራሽያ ክትቅበሎ ድያ ኣይትቕበሎን ምክንያቱ የስ ክሳብ ሳልሳይ ኣካል ገለ እንተተባህሉ ግን ኣብ ሓፂር ግዜ ክግበር ድያ ይግበርን ግን ካልእ ኣርስቲ እዩ ናይ ብሓቂ ከቢድ ገፅ ናይቲ ኩናት ተኣትዩ ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ዘሎ ካብዚ ስለዝተ በገስዮም ምናልባት እዚ መራሒ ናይ ራሽያ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ራሽያ ሓደ ኣገዳሲ ዘረባ ተዛሪቡ ነይሩ እስከብዚያ ንስማዕያ Tensions are rising as Russian Foreign Minister Sergei Lavrov delivers a stark warning regarding the state of US-Russia relations. With the US presidential election on the horizon, Lavrov claims Washington and Moscow are edging closer to direct military conflict, attributing this to a growing down. So, ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ራሽያ ሰርጌይ ላቭሮቭ ኣብ ቀረባ እዋን ዝበሎ ምስቲ ኣሜሪካ ትኸዶ ዘላ ኩነታት ምርጫ ኣብ ዘላትሉ ወይ እውን ግዜ ምርጫ ኣብ ዘላትሉ ዩክሬን ድማ እና ሃሴት ወይ ትወድቕ ስለ ዘላ ገፅ ናይቲ ኩናት ተበፂሑ ዘሎ ምናልባት ቅፅበታዊ ዝኾነ ምስታፍ ናይ ኣሜሪካ ኣብቲ ኩናት ክህሉ ከም ዝኽእልን ስለዚ ኢድ ኣዙር ትዋግኦ ዘላ ዘይኮነስ ቀጥታዊ ኩናት ኣብ መንጎ ኣሜሪካን ራሽያን ከጋጥም ከም ዝኽእል ተዛሪቡ ነይሩ ማለት እዩ ብቐጥታ ክልቲአን ሰራዊተን ንሓድሕዶም ክተሃራረሙ ከም ዝኽእሉ እዚ ድማ መወዳእታ ዓለም ጥራይካ ክትብሎ ትኽእል ምክንያቱ ክሳብ ዓንቅሮም ኒኩለራዊ ኣፅዋር ዝዓጥቑ ሃገራት ኢና ንዛረብ ዘለና ክልቲአን ሃገራት ካብ ኒኩለር ወፃኢ ኮንቨንሽናል ውግእ ክዋጋእ ይኽእላ ዶ ንቡር ኩናት ክዋጋእ ይኽእላ ዶ እወ ይኽእላ እቲ ሕቶ ግን ታሕቶ ኩሉ ግዜ መን ክሰዓር ስዕረት ምቕባል ስለ ዘየለ እቲ ክሰዓር ዝደለየ እስከሌት ክገብር እዩ ናብቲ ሓደገኛ ኩናት ክኸይድ እዩ እቲ ፀገም ድማ እቲ ሓደ እንተተኪሱልካ እታ ቦምቢ ተተኪሳ ምህላዋ ምስ ፈለጥካ ንዓ ክትከላኸል ኣይኮንካ ናብ ኒኩለር ተቐለጢፍካ ንስኻ ድማ ኒኩለር ከይደምሰሰካ ክድምስስ ክትክእል ኣለካ ከይተደምሰስካ ክድምስስ ክትክእል ኣለካ ትቅድድም ኣብኡ እዩ እንዳትስ ዋይ ድማ ኒኩለራዊ ኩናት ብፍፁም ጠጠው ከተብሎ ትኽእል ኩናት ከም ዘይኮነ እዩ ዝንገር ናይ ሆፕ ካብዝን ከምዚታትን የትሕነና ይኸውን ኣምላኽ ካልእ ክንብሎ ንኽእል ነገር የለን ብሓፈሻ ግን ኣብ ሓደገኛ መኣዝን ይኽየድ ከም ዘሎ ምስ ትበሃለ The spiral of Russophobia under President Joe Biden's leadership. Speaking to Turkey's Harriet Daly, Lavrov paints a picture of escalating hostility from the US, marking an unprecedented low in relations. This ominous backdrop sets the stage for an election where Donald Trump and Kamala Harris are set to face off, heightening the stakes for both countries. Under the current So እንታይ ዝብል ዘሎ ራሽያ ኣብዚ እዋን እዚ ኣሜሪካ ኣብዚ እዋን እዚ ኣብ ትሕቲ መርሕነት ናይ ጆ ባይደን ጠቕላላ ምስ ራሽያ ክትዘራረብ ኣይትደልን እያ ዘላ ጠቕላላ ዝኾነ ይኹን ዲፕሎማቲክ ቻነል የብላን እዚ ድማ ንክልተ ሚሊታሪ ፓወርስ ዝኾኑ ናይ ብሓቂ ዝሕዝን ኩነታት እዩ እዚ ናይ ብሓቂ ዝሕዝን ኩነታት እዚኣቶም ክዛረቡ ዘይምኻል ምዝራብ ዘይምኻል ድማ ፅሊ ናይ ራሽያ ስለ ዘለዎም እዩ እምበር ራሽያ ስለ ዝበደለቶም ወይ ገለ ስለ ዝገበረቶም ኣይኮኑ ንዕቀት ፅሊ ስለ ዘለዎ እምበር ራሽያ ምሳቶም ክትዘራረብ ከም ትደሊ ወላ እውን ኣብዚ ናይ ሴኩሪቲ ካውንስል ኩሉ ግዜ ኣብ ንሓትሕዶም ይዘራረቡ ክዘራረብሉ ዝኽእሉ መድረክ እንተሎ ብፍፁም ኣሜሪካ ክትዘራረብ ዘይኮነስ ሕሉፍ ሓሊፍዎም ሲ ሓደ ካብዚ ኤውሮጳዊ ሕብረት መራሒ ቪክተር ኦርባን ንራሽያ ምስ ከደ ዝገብርዎ ዘሎ ካሊእ እዩ ዘተ ሰላም ክንጅምር ምናልባት ራሽያ እንታይ ትደሊ ንክንሪኦም ክንዛረቦም ኣለና ዲፕሎማሲ ምሶም ክንጅምር ኣለና ኢሉ ናብ ዘለንስኪ ከይዱ ናብ ዩክሬን ሽዑ ድማ ናብ ፑቲን ናብ ቻይና ምስ ከደ ስለምንታይ ናብ ፑቲን ከድካ ንስኻ ደጋፊ ናብቴኻ እምበር ሰላም ተምፅእ ሰብ ኣይኮንካ ብምባል ኣፉ ክዓብስዎ ብዙሕ ዲፕሎማስያውን ቁጠባውን ፀቕጢ ክገብርሉ ይረኣዩ ኣለዉ እንታይ እዚ ካዘረካ ብፍፁም እቲ ኩናት ብሰላማዊ መንገዲ ምስ ራሽያ ክዘራረቡ ዲፕሎማሲ ምስ ራሽያ ክጅምሩ
بهجة خمزة يبلون زغات تعبيت حدا نحدا سبت نعقوز نبركا كهرمكا مش جمرة بفتشو نتزل لك تحساسبان خد كير ولا كنا تهرم كانت سعر كان كلها حساب كان خد كير تعبيد زمل أو مراحة سلوزلو جم راح تجيم تتعليهم نتكون النت زقبلوا مراحة تمتجم من هالباشعيت لو تكمت زغل زبل زربالو راشا أكم زعينت مدرخ أبتي حمازلو انتا كتقبر تخل تخون وي وانتا عين السقوم تتوسط تخون اسكابزيا سمعوهم تكوينات كودا تخوينغ بخمي قتيو كودا زغلون مفلات يدلي I mean, what one would like here is some sort of meaningful peace agreement, but that puts this conflict to bed once and for all. But I think that's almost impossible to get. I mean, what Putin is demanding, just for purposes of starting the negotiations, is that Ukraine and the West recognize his annexation or Russia's annexation of those 4 oblasts and Ukraine plus Crimea. And furthermore, that the West and Ukraine commit themselves to not putting Ukraine inside of NATO, to creating a legitimately neutral Ukraine. And I think the West and Ukraine itself is just not going to agree to that. It's جنتاي زبل زلو زكوينات زنخو داون زغبده صقم يزلو يبلالو انتاي تصقم دما يبلالو اتليست يجي ولا نزت سلام كزارب انتحر خوينهم اتن 4 اوبلاست تبهالا 4 كفل هاجرات كنبل نخل اب يوكرين تمبرا راشا نويحوان تقصاصيروان زلو نزعبي كفالناتو زين مريت زين اكلنا راشا خوينين تودينين زي كم قبول غيركم ابز تخدم صلكم يبل سلا زلو نزي ነገር እዚ ተቀቢሎም ሕራይ ንኽብሉ ኣይትዋሓጠሎም እያ ዘላ ኣብ ኩንነት እዚአን ነገራት እዚአን ክምለሳ ከም ዘይኮና ይፈልጥ እዮም ምክንያቱ እዚአን 4 ክፍለ ሃገራት እንድሕሪ ንዩክሬን ናብ ኔቶ ክንእትዋ ኢና ኢልኩም ወሲንኩም ኢሉ 2008 ተጊርዎም ነይሩ እንድሕሪ ንዩክሬን ካብ ፍቓድ ናይ ራሻ ካብ ናጽ ሃገር ኣካል ናይ ኔቶ ክንገብራ ኢና ኢልኩም ትወስኑ ኣለዎም ንና ናትና ሴኩሪቲ ስለ ዘገድሰና ኔቶ ዝበሃል ኣብ ቀባቢና ክቐርብ የብሉ يوكرين ناس حجر كوينا خد كين تساقمي بالله أكلنا نيتو تخوينا جن أبتشتشنا خمت سلزخونة نيتو عين دلنا إلى نيرا لك أكمل كيبا وناي قداينا كيبا ويناي لاتين أمريكا طريقايو أمريكا يتفق الدنيا أكلنا عبيت حجرات نكخو سلزي كم سلزخونة نزو قداي زي السلة تتلمي مبار نحرب بحيل خد قبروا أخينكم احتمال براقاو كفالنا يوكرين بحيل وسيدنا أكلنا راشا خنقبرينا دهري تتعرفت يوكريناويان ما بقول زقوم طول معربا وكفال دليتهم قبروا تقولوا أتم برا كفال ما بقولون راشاوين سلزقونو نبانا يوم قونو يلونير كم تزبل وادما يقبر له سلزي نزي تغيروا زقولوا أيقونون سلزي ولا نزل تخمص تخينهم نزي قبول جيرام يوم كقرب زلون تم معرباين أقرات بلان not in the cards. So if you're playing Russia's hand, the question is, what do you do then? And my view is, if you're the Russians, you grab as much territory as you can. You don't want to go too far west because then you start absorbing huge numbers of Ukrainians, ethnic Ukrainians, which will mean unending trouble. But if you're the Russians, I think if you can take Odessa, you can take Kharkiv, you take them, right? Because if you again, if you're not going to get a meaningful peace agreement, you're not going to get a neutral Ukraine. You want to take as much territory as you can, purposes of defense. Professor John Marshaimer يزبل زلهم حرك عبتنا زوج دايزي بقرب از فلت أصبي طيب لالو أنا راشان تزخون نيره وين أبناء راشا بتاعينا كريه خلوا خابزوا ونزي كنت تقول مريك توسط الكلام لك أيه معناته بزت السلام إن كان هبان سلزي له طاولة سلزي له رشا بعغمة نسكيورتي ناتا زود بحيلة دم نفسه سلسلة خلاص لا كل تزيد لك كفال دبلة تقطع سريع of course نعم عرب جز أنت غريبة نبعلا نسبي يوكريناويان زغمت ولا نسبي مريت سلزقوني نفس زغالة تعاون قال سنكلوي توم راشاويان جد already أكل حبرة السمنة راشا سلزقونه بتوم يوكريناويان بزح قفدات وردهم سلازي نبري مسراشا نقونس أقام زبهالي باللومن أزي أتي نعاك واسعز المريز بلو تبومولو نعو كتوسريع تترفت قبرو دما سمعج. And furthermore, you want to do everything you can to weaken Ukraine, to make sure that that dysfunctional rump state is really dysfunctional and controls as little territory as possible and is not a legitimate candidate to become a member of NATO. So the problem that the West and the Ukrainians face by delaying this war and not reaching some sort of meaningful agreement, peace agreement with the Russians is that they give the Russians powerful incentives to take more and more and to do more and more damage to Ukraine. So it's really counterproductive. And then the end result is what you're going to get is a frozen conflict. And that frozen conflict is going to be bad news because it's going to mean perpetual poisonous relations between Russia and Ukraine and So comes the result كينو وثيقة كجبر زخيلون حدقاي ولا حنتي فلوي نجار نخجبرو فلوي نجار نخفتر أدل كباي كونن الزغان تايز بالزلو بحفشة بتنري زلنا مدرخ لو تكمت زخل هاي كونن معناته ولا ونتي وصلت وسيدة راشا نتي تعرف زلو
بفصم حيال هاجر كوينو ناب أوروبا كأتو كم زي تجبر خد كلا لك تبلان كميو ونياتو بتسمع نساتهم كبلوا زغول ديت خيط خوينكا نابس على يوم كود مخانو تفليتهم تسأل أيام قرب حلو كم زي كيلن صباح نقول تنسيو كالك على سجيرو قرب بشكل هم زي كيلن جيرهم demilitarize ويكا completely كأنه وق خلوا لهم GT plan كجبر زغلنا بلا يزمكر زلوا أمريكاوي زي بحفشة تكون تهدما بزغل تفي زخورة نجار تدي تغيروا له بتنجزي زنوحة متونو تفقاتنا يراشان ودقتنا يراشان عنوتنا يراشان نابرت عنا بأسن كم زخيديو أبز قد دايزي أوروباويان كانت هاي استراتيجيناتو أمين ناي دونالد ترامب انت متيو زبلوه زلوك تراي دي كونسي أوروبا نبعلا انت هاي استراتيجيناتا Talking Europe. My guest is a French diplomat with huge Russian pressure. As you know, both countries are candidates for accession to the EU. Representative Vice President Joseph Borrell, reminding our partners outside the point. And another issue is that we need to look further down the road. How do we get out of the current conflict? We've been stating time and again that it is for the Ukrainians to decide, and this is true. But we may have a conversation with the Ukrainian leadership. Financial assistance also. So, tayo zeblu zalo zom European Union حدا كابتم حدا عبي بوليتيكيان يوروبيان يونيون زنبريو أوروبا استراتيجي كم زي بالله استراتيجينا تاع يوكرين تاي مخانو نصور كم زي كون انتهى دلدلا أوروبا تبال هاجر انتهى الأماناتا نصور كم زي كونه يوكرين سي أموداتا إند جيم ناتنا انتهى كهو جالك كفالنا يوكرين بأوروبا أنا متعوديو تسأجت هذا مريت موسادي انتهى إند جيم ناتنا أبزي استراتيجي سلزي بلنا كم ون لعلو كله مسراشة خنتاي كون استراتيجيناتنا نابلو يوم زاربو نيرو مسراشة سي أمو داتا محازو دينا هنكون مواقعت دينا هنكون سألعت دينا هنكون انتايو تيجاناتنا لذي مرحت أوروبا هذا رئيس لزي بلهم أبت تاكتيكال حجز قبروز ولا أسوار محازن كلام لك على رسيو نمز أيجن انتاي استراتيجينات أمريكا نراشا كم حنتس على أي زغمت أتا أوروبا كم يكون نيرو راشا مشارفتهم يعني نيرو لذي سلامتاي حدا نصر زخونه بوليس زي اللوانا زبل زربا او انت سمعها بسمالتي conflict. We've been stating time and again that it is for the Ukrainians to decide, and this is true. But we may have a conversation with the Ukrainian leadership. Try to put forward what are our own interests in this very difficult confrontation we're facing at the moment with Russia. Try to come up with what we could name a Russian strategy on behalf of the 27 EU member states. So we're not doing that at the moment. Does having a strategic discussion, does that mean breaking a taboo and saying that de facto Russia will hold on to some territories even though the Europeans won't legally recognize that? No, I'm not going that far, but I'm... So, بحبشة أب قداينا روسيا أب قداينا يوكرين انتايو أوروبا حبرت مرقصنا تكون زيادة نتناتو زربازلو مسراشا زملكت زي قد سنهجي تحطو انتايب للو قالك فعلنا يوكرين سي راشا كتوس ديا سلازي نوعكم قبول وسيدنا دينا ديسكاشن كنحاسبين كنزرارة بنزلنا ويس انتاينا خنقبر نخل نزبل زربا كذاك ملس كولس معي I'm saying something is missing in the EU foreign policy for many years, which is a Russian strategy. For the last 15 or 20 years, we've been trying to come up with this, but we're pretty much divided among the 27 of us. And because we know this is a divisive topic, we prefer not to talk about it and just brush it under the carpet. I think we cannot go on like that. We're trying to just sideline debates and conversation that are very difficult for us. At some point, we have to be clear-minded and clear-sighted. كم زبلو زلو بزعبة ناي راشا زملكت استراتيجي أوروبا حبرت أبز حلف أسرع عمت أين بروني بلالو راشا انتايو نعنا كما يجيرنا هنا هنروي زلنا ناب راشا زتمتي حدا باوري ميليتاري اند ايكونوميك باور نحري الكايو إذا هاجر زياك كمية استراتيجيات أنا بنت نجاينا حجي كم حدا استراتيجي كومبيتيتور ويون أقداسي مودادرت بمبال بتزخلوا نمكو تسعرون ناتهم تسقعنا تعبون خودلون يوم زفتن زلوا بس راشا جن استراتيجي حلينا يفلتني حجرات بولكن استراتيجي نيرواني نابنت جرمن راشا كم حدا عبي كتباوي مشارق تياتري يعني را لاي لونج تيرم بارتنرشيب نيروا
that's why ድማ ኤውሮፓ ሕብረት ተመሳሳሊ መርገጽ ክህልዎም ኣይክእልኒ እቶም ንኣሽቱ ሃገራት ባልቲክስ ዝበሃሉ ኣካል ናይ ሕብረት ሶቪየት ዝነበሩ ሕጂ ድማ ኣብዚ ኔቶ ዘለዉ ምስ ራሻ ኩሉ ግዜ ጽልእ ክህልዎም እዮም ዝደልዩ ኣሜሪካ ድማ ብመንገዶም እያ ትሰርሕ ዝያዳ ንሳቶም እዮም ኣብቲ ንኔቶ ንምሕያል ወይ ምስ ራሻ ጸገም ንምፍጣር ኣብዚ ሕጂ እውን ላዕልን ታሕትን ዝብሉ ንሳቶም እዮም ባት እተን ዓበይቲ ሃገራት ራሻ ጀርመን ድዩ ጣልያን ድዩ ፈረንሳ ድዩ እዚኣቶም ምስ ራሻ ጥቡቕ ዝምድና እዩ ነይርዎም እዚ መሻርክቶም በር ከም ጸላእዮም ኣይርይዎን እዮም ነይሮም ኣሜሪካ ድማ እቲ ብፍላይ ኣብ መንጎ ጀርመንን ኣብ መንጎ ራሻን ዝነበረ ኩነታት ኣብዚ ይዛረቦን እዩ ሽፉን ስለ ዝኾነ እዚ ኣብ መንጎ ጀርመንን ኣብ መንጎ ራሻን ዝነበረ ጥቡቕ ዝምድና ንናይ ኣሜሪካ ዕብለላ ምልክት ሕቶ ክእትዎ ስለ ዝኽእል ሓደ ካብቲ ቀዳማይ ከበርዕንዎ ዝነበረዎም እዩ እሱ ድማ ሃሪሞሞ እዚ ኤውሮፓ ሕብረት ክንዲ ገለ ኦርጋናይዜሽን እዩ ስትራቴጂ ንጹር ዝኾነ ስትራቴጂ ግን የብሉን ብፍላይ ኣብዚ እዋን እዚ ድማ እቲ ኣብ ብራስልስ ዘሎ መርሕነት ባዕሉ እቲ ኮሚሽን ብናይ ኣሜሪካ ኢዲ ዝወር ከም ዘሎ ንረብሓ ናይ ኣሜሪካ እምበር ንረብሓ ናይ ኤውሮፓ ወይ እውን ናፃ ዝኾነ ስትራቴጂ ናይ ኤውሮፓ ይገብር ከም ዘየለ ብዙሓት ሰባት ክነቕፎ ወይ ዝስማዕ ስለዚ ከምዚ ንሪኦ ዘለና ሰክረታሪ ጀነራል ናይቲ ዩሮፒያን ኤክስተርናል ኣክሽን ሰርቪስ ዝበሃል ዝነበረ እዩ ፖለቲከኛ እዚ እቲ ንሰምዖ ዘለና ድማ ነዚ ይመስል እቲ ጉዳይ about where we want to go and therefore have some of those difficult discussions among us. You're a specialist on transatlantic relations, and I wonder what you think about Europe's preparedness for a Donald Trump presidency, potentially. We keep hearing this word, Europe is prepared or it's not prepared. What does that even mean? I maybe would like to remind you when Trump was first elected and started in 2017 with this his way of doing foreign policy. እንታይ ዝብል ዘሎ ኔክስት ሕቶ ኤውሮፓ ኣብ ንናይ ትራምፕ ኣመፃፅኣ ድልውቲ ድያ ንናይ ትራምፕ ኢራ እንታይ ዓይነት ምድላዋት ጌራ ኣላ እዛ ርእሲ እዚ ብተደጋጋሚ ክመፅእ ኢና ንሪኦ ወይ እውን ትራምፕ ፕሩፍ ክንገብር ኣለና ትራምፕ መፅኡ ኣይመፅኡ ኤውሮፓ ወይ እውን እቲ ኔቶ ዝበሃል ብኡ ክፅሎ ከም ዘይክእል ክንገብሮ ኣለና እንታይ እዩ ክኸውን እዚ ጉዳይ እዚ ክሳዕ ክንደይ ከተዳሊና ኣለና ትብል ይብሎ ኣሎ እስከ which was very difficult, I would put it that way, for Europeans. The then German Chancellor, Mrs. Merkel, came out very quickly after the first G7 summit with Donald Trump. She came back home and said, we Europeans have to take our destiny into our own hands. That was 2017. 7 years later, where are we? We're still struggling with that. President Macron talking about the need for strategic autonomy. እንታይ ዝብል ዘሎ 2016 ምስ ተመረፀ 2017 መጀመርያ ስልጣን ምስ ሓዘ መራሒት ናይ ጀርመን ዝነበረት ቻንሰለር ናይ ጀርመን አንጀላ ሜርክል ናብኡ ከይዳ ምስ ረኸበቶ ልክዕ ካብቲ መገሻ ምስ ተመልሰት ናይ ኤውሮፓ ሕብረት እንታይ ኢላቶ ጉዳይና ምክልኻልና ነገራትና ኣብ ኢድና ተደሒዝና ሓደጋ ይፅበየና ኣሎ ንቅድሜና ኢላቶም ኣብቲ እዋን እቲ ስጉምቲ ወሲድና ሓያል ዝኾነ ተበግሶ እንተንገብር ነርና ኤውሮፓ ብፅቡቅ ደረጃ መሃለወ ክሳብ ሎሚ ድሕሪ 8 ዓመት ኣቢሉ ናቲንግ ወላ ሓንቲ ዝተገበረ የለን ዳርጋ ኤውሮፓ ሙሉእ ብሙሉእ ፅግዕተኛ ናይ ኣሜሪካ ኮይና ትኸይድ ኣላ እዩ ዝብል ዘሎ ወላ እኳ እቲ ዘረባ ኣብዚ እዋን እዚ ወላ ኤውሮፓ ናፃ ክትከውን ኣለዋ ዝብል ዘረባ ማክሮን መራሒ ናይ ፈረንሳ 2-3 ግዜ ምስ ተዘረቦም ስትራቴጂክ ኣውቶኖሚ የድልየና ምስ በለ ብዙሕ ኣሉታዊ ዘረባን ነቐፌታን ክወርደና ሰሚዕና ስለዚ ኤውሮፓ ድልውነት ከም ዘይብላ ወላ እውን ነቲ ምትሕብባር እውን ክኢላቶ ከም ዘየላ ወላ ዘድልዮም ምትሕብባር እውን ከም ዘይብሎም ንኣብነት ናይ ዶናልድ ትራምፕ ስትራቴጂ የብሉ እናበሉ ናይ ዶናልድ ትራምፕ national security advisors in I think it's a real possibility in a Trump administration. So, Ambassador, I wanted to ask you about what a Trump presidency means for foreign policy from your experience as his former national security advisor. If we start with Ukraine and Europe's defense, we know that Trump spoke with Vladimir Putin several times since leaving office. With that in mind, do you think that Trump will seek closer ties with Russia if he's reelected? Well, I think it's important to understand Trump doesn't have a national security philosophy. He's ad hoc, episodic, transactional, views things through the prism of whether it benefits him. He can't tell the difference between his interest and the nation's interest. He doesn't do policy as we conventionally understand it. So it's one reason it's hard to predict what he's going to do, which is not a virtue in national security, particularly with your friends and allies. It's a real... እዚ ጆን ቦልተን ይበሃል እንታይ ዝብል ዘሎ ናይ ኣብ ግዜ ዶናልድ ትራምፕ ኣብ ፕሬዚደንትነት ናቱ ንዶናልድ ትራምፕ ኣክቹሊ ኣሽኪዕዎ ኣታሊልዎ ከም ዝነበረ እዩ ዝነገር ናሽናል ሴኩሪቲ ኣድቫይዘር ናቱ ከም ዝነበረን እቲ ኩሉ ኣብ ግዜ ዶናልድ ትራምፕ ዝተገበረ ወላ እውን ወታደራዊ ምንቅስቃሳት ብናይዚ ውሳነታት ይግበር ከም ዘሎ ነበር ድሓር ምስ ፈለቶ ኣብዚ እዋን እዚ ንሱን ዶናልድ ትራምፕን ኣዝዮም ተፃረርቲ እዮም
ስለዚ እንታዩ ዶናልድ ትራምፕ ኣብቲ መጀመርያ ወላ ወንሱ ተሪር መርገጽ እንተነበሮ ከምቲ ዝደለ ለውጢ ዘይገበረ ኣብ ውሽጡ ነቲ መንግስቲ ንሱ ዘይፈልጦም ነቲ ሲስተም ግን ጽቡቅ ገይሮም ዝፈልጥዎ ንሳቶም ከምዚ እሙናት ናቱ ኮይኖም ኣትዮም ነቲ ስራሕ ክሰርሕ ከም ዘይክእል ስለ ዝገበርዎ እዩ ኩላቶም ድማ እናሰጎገ ትዝክርዎ ኮይንኩም ናይ ዶናልድ ትራምፕ ግዜ ምስጓግ ማዕቲ ነይሩ ካቢነ ዝነበረ ገለ ዝነበረ ቀጻሊ ዝስጓግ በቃ ተሰጉጉ ማዕቲ ካትሰምዕ ስለምንታይ ዶናልድ ትራምፕ ከምቲ ዝደልይዎ ዘይገብሩ ዝነበሩ ከምቲ ንስኹም ዝደልይዎ ብድሕሪ መጋረጃ ከም ማሕደሩ ዝደልዩ ንዓታቶም ክሰጉግ እዩ እቲ ግዜኡ ህሊፍዎ ኣብዚ እዋን እዚ ኮሎ ጌና ከይኣተዎ ከሎ ዘገልግልዎ ነዚ ኩነታት እዚ ነቲ ለውጢ ኣብ ኣሜሪካ ዝድለ ነቲ ፎሬን ፖሊሲ ናይ ኣሜሪካ ክቕይሩ ዝኽእሉ ሰባት ድሮ ምስ ካምፔይን ይገብሩ ኣለዉ ዳትስ ዋይ እዚ ምርጫ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ኣብዚ እዋን እዚ ልዑል ኣገዳስነት ኣለዎ ዝበሃል ዘሎ ምክንያቱ ነቲ ናሽናል ሴኩሪቲ ኣፓራተስ ወይ እውን እቲ ኣሜሪካ ዘለዋ ብዙሕ ዝምድናታት ኣላየንስስ ከም ዝብሎ ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ ብዛዕባ ተገዳስነት ከም ዘይብሉ ይዛረብ ዘሎ ናሽናል ሴኩሪቲ ወይ እውን እዚ ፓርትነርሽፕ ገለመለ ዝበሃል ብዙሕ ናቱ ኣቓልቦ ከም ዘይብሉ ንሱ ንኣሜሪካ ኤግዛክትሊ ኣታ ሞሜንት እትያ የርባሓን ንዓይ ዝርኢ ዘይርባሓን ድሕሪ ኮይኑ ከምዚ ዝበሃል ነገር ኣይ ስለዚ እቲ ናይ ኣሜሪካ ፖሊሲ ኣይርድኦን እዩ ኣከሙ ዓይነት ኣተሓሳስባ የብሉ እናበለ ይዛረብ ዘሎ ብቐረባ ዝፈልጦ ዝነበረ መፅሓፍ ፀሓፈን እዩ ባይ ዘ ወይ ኣብታ መፅሓፍ ናቱ ንኤርትራ ክሳዕ ክንደይ ኣሜሪካ መጋበር ናይ ኣጀንዳ ጌራ ከምዚ ሓሴታ ብኢትዮጵያ ጌራ እውን ኣብታ መፅሓፍ ናቱ ከም ዘላ ይስል problem undercuts the credibility of America's deterrent and its reliability as a partner internationally. In the particular case of Ukraine, which will be colored by Trump's overall dislike for NATO, he's already said he would get Zelensky and Putin in a room, they'd solve it in 24 hours. Well, that isn't going to happen. But it won't be because Donald Trump failed, because Trump never fails. So it must have been one of the other two guys in the room. It must be Zelensky or Putin's fault. And this is where I think his friendship, at least he thinks he's friends with Putin. I think Putin thinks he's an easy mark, but Trump will gravitate toward Putin. It will be difficult for Zelensky. زعجني دونالد ترامب بزح مستوعب كم زي بيقولون امقات مردات انا نقرات كم زي بيقولون زارب زل دونالد ترامب دما بزغره باب زعبوك زارب كل انتايلو ازي سبزي بجكا كوينات كالا يفلطني لو اب ايرانسي بنانا وسيدو ملنا ايران تتباهلو وقك وجز دليلو بجكا كوينات اغرغر كاله زخونه يكون دبلوماسي وي بسلام كجبر زغلي يلن حقيقه امنو شكف سي ان ان بي بي سي تاريخايا ايران كترمالو كم زخت جبرالو اني يوكرين اسواركو هبل بجكا تكوينات نكسافه اوف كورس كابتن اسوار زخسب سبسل زغونه امبر بسلاماو منجدي بدبلوماسي بمردا كنغبر نخلينا زب زربا يبلو ذاتس واي دونالد ترامب دما وغا يفتني دونالد ترامب كم بوليسي وكينات هيدغفني ስለዚህ ምዝዮም ሰባዚያቶም ከቢዲዮ አካይዳናቱ ኩላቶም ባልሬቶ ገለመለ ድማ ንስ ናይ ሰላም አይኮኑ ናይ ኩናት እዮም ስዋይ ድማ ነቶም ናይ ኩናት ዝኾኑ ንሱ እቲ ገንዘብ ኣብ ኩናት ክንዝጠፍእ ኣብ ልምዓት ናይ ኣሜሪካ ክጠፍእ ክኽላሎ ሰራተኛ ናይ ኣሜሪካ ክረኽቦ ክኽላሎ ህይወት ናይ ኣሜሪካ ክቕየረሉ ዝኽእል መንገዲ ክንፈጥር ኣለና ኮመን ሰንስ እኳ እዩ ዝዛረብ ንሱ ንቡር ነገር እኳ ዶናልድ ትራምፕ ዝብል ዘሎ እንታይ ዝብል ዘሎ ዱባይ ከይድ ሃብታም ቢልዮነር ስለ ዝኾነ ይዛወር እዩ ዱባይ ክኸይድ ከሎት ኤርፖርታት ናቱ ኣየብህገኩም እንዲሉ ስለምንታይ ኣብ ኣሜሪካ ክንገብር ዘይንፍትሕ ናይ ሳልሳይ ዓለም ዝመስለ ኤርፖርታት ዘለና እቲ ትሬን ስቴሽንስ ናትና ፅርግያታት ናትና ብሙሉ ጥዋዕዋዕ ኢሉ ዘሎ እዩ ቢልዮናት ገንዘብ ንሃብና ነዘን ሃገራት ንሕልወን ናተን ትሕተ ቅርፂ ናተን ቁጠባ ድማ ብጣዕሚ ፅቡቅ ምናልባት ቶም ካልኦት ፖለቲከኛታት ናይ ኣሜሪካ ንዓለም ዘይሮም እውን ዘይረኣይዋ ክኾኑ ይኽእሉ እዮም ንሱ ግን ኩሉ ግዜ ይዘማር ከመይ ጌርና ንሕና ትሕቲ ካልኦት ንተርፍ እቲ ኣሜሪካ ትሕተ ቅርፂ ናቱ ስለምንታይ ትሕቲ ካልኦት ሃገራት ይተርፍ ይብሉ በዓል እዚ ግን ኣይግድሶምኒ እቲ ኩናት ጥራይ ክቕፅል ኣለዎ እምበር ትሕቲ ቅርፂ ወይ እቲ ገለመለ ናይ ኣሜሪካ ብዙሕ ኣገዳስነት ሃልይዎ ኣይፈልጥን እዩ نملس نبتارستنا اب يوكرين زلو صقم موداتا سلا زيبلو ابزو خازمو Okay. Tensions escalate between Ukraine and Poland over the contentious issue of MiG-29 fighter jets, with Ukrainian President Volodymyr Zelensky publicly rebuking Warsaw for withholding this crucial military support amid growing threats from Russia. Earlier this week, Zelensky expressed his frustrations, recalling discussions with former NATO Secretary General Jens كم نريد زلنا أمونغوتن حجرات أوروبا أبغزي ودكات كل غزي ولا محافظة خاون يقد فكانديو أنت زرب على نايا أبي أحمد اللام داس لزغونبر أبغزي سلمات سلالوت كاون يقد فكاي زبلة نسراويتنا إيرتران منكسي إيرتران نخمقوسي لستة كمال لايا قد ملتا عمد يقد مع عمد تزاربو يقن أبزو على وصل زي حدرو أبزو وانا زقن بنسارو تا كمدري زوعل زلو أبزو قان تايز بلزلو ني يوكرين
ዳርጋ ይጠልምዋ ከም ዘለውን ሰራዊት ናይ ዩክሬን ወይ እውን ሓይሊ ኣየር ናይ ዩክሬን ቀንዲ ኣፅዋራት ናቱን ነፈርቲ ናቱን ናይ ራሻ ሚግ ነፈርትን ከምኡ እዮም ስለዚ ኣካል ናይ ራሻ ኣካል ናይ ሕብረት ሶቪየት ስለ ዝነበሩ እቲ ፓይሎታት ናቶም ኣብዚ ናይ ራሻ ኣፅዋራት ዘተኮረ እዩ ከምኡ እውን ፖላንድ ኣካል ናይ ሕብረት ሶቪየት ስለ ዝነበረ ምስ ራሻ ናይ ራሻ ብዙሕ ኣፅዋር እዩ ዘለዎ ንኣብነት ሚግ ዝበሃላ ነፈርቲ ኩናት ኣለዎ ንዩክሬን ክብዋ ይግባእ ከም መሻርክቶም ማለት እዩ ዩክሬን ኣብ ኩናት ስለ ዘላ ግን ክብዋ ይደለዩ ካ ተመሳሳሊ ኩለን ሃገራት ንዩክሬን ኣገደሲ ኣፅዋር ክብዋ ይደልዩን እዮም ዘለዉ ስለምንታይ ዩክሬን ምስ ዓራ ስለ ዘይተርፍ ንነብሶም ይደልይዎ ኣለዉ ተፅዋር ዩክሬን ወዲቃ ሮማይ ንዩክሬን ኢልና ሪስክ ናይ ሃገርና ናሽናል ሴኩሪቲ ናትና ከነውድቕ ኣይንኽእልና ተቐደም ክስዕሩ ይኽእሉ እዮም ኣብ ዝበልዎ ይህቦም ነይሮም ሕጂ ግን ክሰዓሩ ስለ ዝኽእሉ ምዃኖም ስለ ዝፈልጡ ዘለዉ ኣፅዋሮም ክሕዙ እዮም ዝፍትኑ ዘለዉ Stoltenberg about establishing a joint mission to enhance the Polish Air Force, a proposal seemingly ignored by Polish officials. In response, Polish Foreign Minister Radosław Sikorski defended the decision to retain the jets, emphasizing that Poland, often overshadowed in this conflict, is also a frontline country. Not everything is possible, he stated, highlighting the logistical and strategic complexities of military aid, while noting that Ukraine has already received around 300 tanks, along with an extensive array of heavy weaponry. Sikorski's remarks conveyed a sense of exasperation. ካብዚ ንሪኦ ዘለና ሓደ ካብቶም ፍሉይ ፅልኢ ናይ ራሻ ዘለዎ ምዃኑ እዩ ዝንገረሉ እዚ ፖለቲከኛ ናይ ዩክሬን እዚ ናይ ፖላንድ ማለት እዩ ግን ኣብዚ እዋን እዚ ዋላ እኳ ንራሻ የፅልእዋ ራሻ እውን ከም ዝፀልኦም ይፈልጡ እዮም ስለዚ ምናልባት ራሻ ናብ ዝኾነ ይኹን ከተስፋሕፍሖ እቲ ኩናት ዝኾነ ይኹን ንዑ ዝገልፅ ኣንፈትን ድሌትን ከም ዘይብላ ይፍለጥ እዩ ንሙሉእ ኤውሮጳ ክትወርያ ዩክሬን ራሻ ትደሊ ገለ ዝብልዎ ፕሮፓጋንዳ እዩ ራሻ ንከምኡ ዝኸውን ዓቕሚ እውን የብላን ኣብዚ እዋን ዝሓቂ ንምዝራብ እዚ ኩናት እዚ ንባዕሉ ክንምንታይ ፀቕጢ ፈጢሩላ ከም ዘሎ ፑቲን ካብ ወፅዩ ኣብ ዓለም ደረጃ ኣብ ቁጠባውን ዲፕሎማስያውን ፀወታ ክፃወት እምበር ኣብ ኩናት ክነብር ድሌት ከም ዘይብሉ ኣብ ተደጋጋሚ ንሪኦ ዘለና እዩ ወታደራዊ ኩነታት ብኡ ክቕፅል መደብ ከም ዘይብሉ እሱ ኣብቲ ደረጃ ዓለም ብቁጠባ ዝዓሉ ብዲፕሎማሲ ብፅልዋ ዳ ክወዳደር ዘሎ እምበር ኣብ ኩናት ምስ ሓንቲ ዩክሬን ተኣሊኹ ንነዊሕ ሓዊ ክቕፅል ኣይደለን እዩ ስለዚ ካልእ ተወሳኺ ኩናት ክኸፍት ይኽእል እዩ ዝብልዎ ብፍፁም ክኸውን ዘይክእል ዘረባ እዩ ካብቲ ንሪኦ ነንብቦን ዘለና ማለት እዩ ብሓፈሻ ግን ንመለስ ካብቲ ናይ ኤውሮጳ ብቲ ስትራቴጂ ናይ ኤውሮጳ Many others saying we need to have a European defense or even a European defense union. We're still very far away from this. So because we're just too divided in Europe, or we're divided because, let's be honest, it's a huge challenge. If America, whether it be Trump elected or Kamala Harris elected, America is asking Europeans to take a larger share of the burden in the field of defense and security. It started with Barack Obama already in 2008. Remember his defense secretary, Bob Gates, at the time, saying to the Europeans, you need to, up your act in the defense sector. And we're still very far away from this. በትኮይኑ በቲ ብገለ ከፋል ድማ ኣሜሪካ ኤውሮጳ እውን ናትና ፎልቲ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ናትና ጉድለት እውን እዩ ነይሩ እዩ ዝብል ዘሎ ምክንያቱ ካብ 2008 ጀሚሮም ኣብ ግዜ ባራክ ኦባማ ተጀሚሩ ኤውሮጳ ዲፈንስ ናታ ሓይሊ ናታ ክትዕይል ኣለዋ ኣፅዋር ከተፍሪ ክትክል ኣለዋ ነብሳ ምክልኻል ዘድልያ ነገር ክትገብር ኣለዋ ይብሉ ነይሮም ራእዩ ዘለዎ መራሕቲ ስለ ዘይነበሮም ግን ነዚ ሕጂ ከጋጥም ዝኽእል ኩነታት ክርእይዎ ይክእሉን እዮም ነይሮም ብፍላይ ጀርመን ምስ ራሻ ከምዚ ኩነታት ክበፅሑ እዮም ኢሎም ፍፁም ኣይሕሰብን እዩ ነይሮም ወይ ዘይትፈልጡ ቭላድሚር ፑቲን ቋንቋ ጀርመን ተዛራቢ እዩ ስለያ ከሎ ኣብ ጀርመን ይነብር ስለ ዝነበረ ወይ ናብ ጀርመን ይቕመጥ ስለ ዝነበረ ጀርመን ፅቡቅ ጌሩ ስለ ዝዛረብ ምስ መራሕቲ ናይ ጀርመን ብቋንቋ ጀርመን ይዝረዳዳ ስለዚ ጀርመን ምስ ራሻ ኣዝዩ ዕምቆት ዘለዎ ምስ ቭላድሚር ፑቲን ብቀረባ ኮንቨርሴሽን ስለ ዝነበሮም ፅቡቅ ዝኾነ ምርድዳይ ነይርዎ That's why እዚ ሕጂ ኣጋጢሙ ዘሎ ብፍፁም እቲ ቀደም ዝነበረ መርሕነት ናይ ጀርመን ነታ ቁጠባ ንሰማይ ዘደየበ መርሕነት ምስ ራሻ ከምዚ ዓይነት መርገፂ ክበፅሑ እዮም ዝብሉ እምነት ኣይነበሮም ኣሜሪካ ኩሉ ግዜ ፀቕጢ ትገብረሎም ነይራ ኣሜሪካ ግን ፀማም ዝኒ እዮም ዝብዋ ነይሮም ኣብ መወዳእታ ግን ኣሜሪካ ድሌታ በፍንጫ ተተግብሮ ጥራይ ዘይኮነሲ ንስኻ ኣንፃር ነብስኻ ደው ከም ትብል መራሒ ኣንፃርታ ረብሓ ናይቲ ሃገር ደው ዝብል መራሒ እያ ትገብረልካ ስለዚ ከምዚ ሕጂ ጀርመን ትኾኑ ዘላ ድማ ውፅኢት ናይቲ ኩሉ ኣካይዳ ዝነበረ እዩ ነዳዲ ስለ ዝሰኣኑ ጥራይ ኣይኮነን ዋላ እቲ መርሕነት ናይ ጀርመን ብምሉእ ናይ ኤውሮጳ ራእይ ስለ ዘይነበሮ ሓድሽ ንምፍጣር ስለ ዘይተበገሰ እቲ ኤውሮጳዊ ሕብረት ድማ ንፖሊሲ ናቱ ንፈጠራውነት ስለ ዘየተባብዕ እቲ ሕጂ ተበፂሑ ዘሎ መድረክ ተበፂሑ ኣሎ ማለት እዩ ንመለስ ናብቲ ኩነታት ናበይ ገፁ ክምዕብል ኽእል ንዝብል ኣርእስቲ እስኪ ኣብዚ ንስማዕ That is
the situation. That is the reality now. Give me your best estimate of what the West will face if we don't accede to reality, if Trump doesn't win and they just Harris perpetuates the current administration, and we keep going down the fiction path. What is going to be the dilemma for the West on that inevitable day when the Ukrainian army collapses? حتى ترامب تدي تعويتو بسلطان تدي رقيبو هلا كمال هاريس تعويتا انتي كجبر قلت معربا عالم يوكرين تكينات نمقصال انتي تاكتيك تقام يقولوا We're going to have a situation where the Russians will move westwards. We don't know how far westward they intend to go or will go, but they will go there. And they will go there in force. They will go there as an extremely powerful army. And many people in Europe will be extremely worried about that. And if we're not prepared to negotiate, then the danger is, in fact, the certainty is that the hostility in Europe, the mutual suspicion, the fear will crystallize, and we will get into another situation like the one we had during the Cold War, where we had the Russians on the one side, we have the United States and its allies on the other. There's once again permanent tension in Europe. There's permanent instability in Eastern Europe because the Ukraine issue itself has not been resolved. With all of that uncertainty, the United States will have to send. So that is بتزلو بحكي زجرم دمايو عند حري كمال حريس متيا بفولي نجر وتدراوي يكون جلجلهم نتوكينات تغير وزخلوا لمن قد يلا كبرز خل كل جراميام فولي نجر كبراي كني تسأجم جن إيدهم كبس لزي كونه إيروبان راشان أبعبي ترتر زلوا زي متأممان زلوا بوزع تسأجمات زل ألوتاوي أتحسس بعزلوا زمدنا يكون نايزحوا الكينات عينت منتاليتي كليو نحتدكا بترطران بسليان حما نجرات نقد جبر توتنلو قلمله كله ألوتاوا كايدا كليو زدما نقدي نقطبا نشركنات بتعمي زتبابع كونه يكونن فلا يدما أبتي دركوخيتنا راشا زلوا هجرات بالوتا كتصلوا دروتن هجرات ياتن بتعمي انترب ميسن زلوا لاتفيا ديو لتوينيا ديو قلمله ايرلاينز تنيروان سره هلن اوريدي ونياتو نيسياك كايدا يكلني سلمتاي اير سبيس ناي راشا سلازعصو سلازتعصو كابونا بتنخد كيد ازي كبيديو ما كاب نوح كيلومترات سرفايف قبراي كلني بزنس بزع بزنساتون كم عنقفات كم زقاط مفلوتيو بتو خين بتقن اتكونتات مفتعن تدي رقيبو نحوارو ابسلن اب شجرن زودق زمدنا يقون ስለዚህ እቲ ዘሎ ሰላምን ርግኣትን ኣብ ኤውሮፓ ክቕፅል ኣይክእልኒ ሰላማዊ መፍትሒ ተገይሩሉ እዚ ጉዳይ እዚ ድማ መመሊሱ ናብ ዝኸፈ መኣዝን ክኸይድ ዝኽእል ምዃኑ እዩ ዝነግር ዘሎ hundreds of thousands of troops to Europe again, or could find itself obliged to do so. Troops that it doesn't really have, because of course the world has changed and the commitments that the United States faces around the world today are so much greater. In other words, another exhausting drain on American resources. And of course the alternative to that would be perhaps the United States eventually coming to some kind of deal. But if we wait for that time, all kinds of very dangerous and bad things could happen in the meantime. And of course, the situation in Europe itself would become very dangerous, very stressed. We would have to worry about war all the time in a way that we have not had the need to do for, 30 years now. And societies would begin to remilitarize. All the suspicions and all the fears that go with that would come back. So, comes on the result, and I will Kinu's had a win. ወታደራዊ ኣተሓሳስባ ስግኣት ጥርጣሬታት ክህልዩ ዝሓለፈ 30 ዓመት ህዝቢ ኤውሮፓ ብዛዕባ ወታደራዊ ኩነታት ኩናት ገለመለ ኣብ ሓንጎልና ብፍጹም ኣይመፅእ ነይሩ ከምኡ ንክንሓንስብ ዝግድድ መድረክ እውን ኣይነበረናን እዚ ነገራት ዝተቐይሩ ሃገራት ወታደራዊ ምድላዋት ክገብራ ኣለዎን ወታደራዊ ኣተሓሳስባ ክህልወን ኣለዎ ብኸምኡ ዓይነት ኣጠማምታ ድማ ክነግስ እዩ ስለዚ ብሓፈሻ ኤውሮፓ ከምቲ ቀደም ትፈልጦን ትነብሮን ዝነበረት ኩነታት ክትቅፅል ከም ዘይትኽእል እዩ ዝገልጽ ዘሎ So an absolute complete disaster, be a geopolitical disaster, be an economic and social disaster, and it would be a huge problem, a massive headache for the United States. I really do hope that statesmanship is eventually discovered and we avoid that calamity. You have so starkly laid out the different visions of what could be, how we could bring this to a merciful end now and actually preserve something for Ukraine and get us back to security and safety and not worry about war, or we can keep going down the path we're on and we have that much darker view. And you didn't even mention the possibility that it could go into nuclear escalation.
እንታይ ዝብል ዘሎ ጽቡቕ ገይሮም ጽሙቕ ኣቢሎም ድማ ስለዚ በቲ ሓደ ዘጋጠመ ኣጋጢሙ ኢልካ ሓደ ሰላማዊ መዕለቢ ወይ እውን መወዳእታ ነዚ ኩናት ክትገብረሉ ምፍታን ንዩክሬንን ራሽያን ብዘሎ ዲ ብገለ ጌርካ ከተረዳድኦም ፍታን ኪኑ ዝኸደ እንድሕር ኮይኑ ግን ናይ ሓዋሩ ተጻብኦን ምትልላኽን ባእስን ምጥምማትን ከምኡ እውን ምናልባት ኣብ ገለ ተኽእሎ ኣሜሪካውን ሰራዊት ኢትያ ገለ ክትፍትን ትኽእል እሞ ናብ ዝገደደ ጥፍኣት ናይ ዓለም ከምፅእ ዝኽእል ናይ ኤውሮጳ ድማ ብርግፅ ናብ ጥፍኣታ ክወስድ ዝኽእል ኩናት እውን ክድይብ ከም ዝኽእል እዩ ዝነግር ዘሎ ኩሉ እዚ ንሪኦ ዘለና ተራ ነገር ኣይኮነን ብቐሊሉ ንዓለምና ክድምስስ ዝኽእል ተኽእሎታት እዩ ናይ ሆፕ ኣብ ከምኡታት ኣይወርድን ንኸውን ኩነታት ኣብ ከምኡ ኣይምዕብል ንኸውን ግን ብሓፈሻ ኣቃሊልካ ወይ እውን ዘየለ ነገር ጌርካ ትሪኦ ነገር ከም ዘይኮነ ምስትባህል የድሊ እንተኾነ ንሕና ኩሉ ግዜ ክንቅይሮ ስለ ዘይንኽእል ጽቡቕ ትምኒትን ጽቡቕ ባህግን ክህልወና ጥራይ ዘለዎ ካብ ሓሊፉ ግን ነገራት ኣስተውዒልካ ምርኣይ ኣገዳስነት ኣለዎ ናበልኩ ናይ ሎማ ርሳብ ዝኹዴ ላይክ ምግባር ሰፖርት ምግባር ነዚ ቻነል ምድጋፍ ነዚ ፃዕርና ርእቶ ክመሃብ ድማ ኣገዳስነት ኣለዎ ኣብ ምዕቡል ዓለም ተሰዲድና ዘለና ክንክተሎ ዘለና መንገዲ ክነግረኩም እየ መጀመርያ እቲ ሒዝናያ ዘለና ወረቐት ተመኒኻ ትረኽቦ ወረቐት ኣይኮነን ስለዚ ዕድል ናይ ትምህርቲ ንኽትምሃር ኣብ ዩኒቨርሲቲ ይኹን ኣብ ኮሌጅ ከይድካ ክትምሃር ዕድል ተኸፊትልካ ኣሎ ተጠቐመሉ እሱ እንተዘይረኺብካ ድማ ኣብ ኢንተርነት ተጠቒምካ ተምሃር ኢኻ ቁፅሪ ክልተ ኣብ ስደት ስለ ዘለኻ ኣብቲ ዘለኻይ ዓዲ ኣብ ስቶክ ማርኬት ኢንቨስት ክትገብር ኣብ ክሪፕቶ ኢንቨስት ክትገብር ዕድል ኣለካ ኣብ ኣፍሪካ ዘለዉ ሰባት ብዙሕ ግዜ ዘይረኽብዎ ተጠቐመሉ ገንዘብካ ኣብ ክንዳ ባንኪ ኣብኡ ኢንቨስት ኮይኑ ከም ዝዓብየልካ ግበር ሳልሳይ ድማ ገንዘብካ ክእለትካ ደቀናቢርካ ናብ ኣፍሪካ ኸይድካ ትካል ድዩ ገዛ ድዩ ንኽትሃንፅ ውጥን ግበር ነዚ ክሕግዝ ዝኽእል ዝተፈላለየ ኮርሳት ኣለና ኣብ ፕሮግራማት ናትና ተማሂርኩም ናብ ስጉም ትክወሰኩም ስለ ዝኽእል ተጠቐሙሉ ይብለኩም ታንክ ዩ ቨሪ ማች